Hey yo les amis, c'est Pantix et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur mon bureau. Donc comme vous aurez pu le remarquer, ici j'ai plusieurs documents, donc je vais les déplacer, je vais les mettre ici. Donc comme vous aurez pu le voir, j'ai des bruits de montage, des images, des sons, des polices d'écriture, des musiques, des bruitages. Donc ça c'est pour le montage et ça c'est comme ça en vidéo. Et ça c'est les vidéos comme pour les coupures, des trucs comme ça. Donc voilà. Donc je vais vous les présenter, pas toutes, en plusieurs vidéos je crois. Ou pas, donc je sais. Donc on va commencer par les bruitages. Donc il y a vraiment beaucoup. Donc voilà, il y a tout ça. Donc on va commencer par les images. Donc voilà. Donc ça c'est un Reno. Ça c'est Bad. Ça c'est Big Fury. Ça c'est le boudin pardon. Ça c'est Café. Ça c'est Clin d'œil. Corps brisé. Crazy Rage. Ça c'est Dude Come On. Ça c'est E. Ça c'est Flemme, ouais. Ça c'est Gaga. Ça c'est Gaga 2. Ça c'est Happy Smiley. Ça c'est Happy Thumb Up. Ça c'est Hey Girls. Ça c'est I Kill You. Ça c'est Illuminati. Ça c'est I Watch You. Ça c'est Jackie Chan. Langue. Larme. Ça c'est LOL. Ouais. Ça c'est les lunettes de soleil de Thug Life. Ça c'est MDR. Ça c'est Misk. Ça c'est Ninja. Ça c'est Oh God. Ça c'est Bed Dobier. Bed Dobier, ouais. Ça c'est point d'exclamation, point d'interrogation, pouce 2, rebelle rouge, sad cring, sad trollface, smiley lol, sourire, stop, soupir, tournis, très content, triste, troll girls, trollface 1, trollface 2, trollface 3, trollface 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Donc les 19, donc tout cela. Donc de celui-là à celui-là, ce sont des trolls. Donc Vénère, Watt 2, Watt 3, WTF. WTF encore. Et voilà, donc c'était ça, c'est les images, donc il y a vraiment tout ça. Donc les troll face ici, tac, donc il y a tout ça. Ensuite les 50 effets spéciaux, ça je vais pas vous les montrer, donc quelques-uns. Donc vous voyez le chanteur. Pardon. Donc je vais baisser le son car il est un peu fort. Voilà. Donc voilà. Les effets spéciaux. Donc bombe lacrymogène. Ça c'est un avion qui explose. Donc vraiment très bien fait. Ça. Ouais, bah, c'est des antennes. Donc c'est tous les petits trucs comme ça. Je vais pas les mettre dans les vidéos car ça coupe un moment. Donc sinon ça va faire comme si on posait quelque chose dessus et que ça marchait pas. Donc là on a des applaudissements plus d'écrit, donc plus cri. Ça c'est que des applaudissements, battement de cœur. Donc les moments quand ils font peur, des fois on met un screamer, des fois le bip de censure, donc comme vous aurez pu l'entendre. Donc voilà, il y en a beaucoup. Il y a aussi le canard que j'aime bien. Voilà, ça j'aime bien.
Il y en a vraiment beaucoup, beaucoup. Ah, musique de course. Donc voilà, ça c'est mes deux préférés. Donc voilà. Après, il y en a beaucoup plus, mais ils sont moins bien. Donc on va passer aux images. Donc un fond rouge, des étoiles, des zigzags, des 8 on dirait, des bandes. Ça je sais pas, ça je sais pas, ça je sais pas. Des bandes multicolores. Donc voilà, donc ça tout ça c'est les fonds. Donc ça c'est le trop. L'image de trop. Et donc les troll face, donc qui sont tous là. Donc ça c'est femelle happy, femelle milk. Donc ça c'est femelle rage 2, femelle retard. Fil, bah, tout ça vous avez dit. Oh, celui-là non. Donc voilà. Je vous les présente un peu vite. Donc pour pas faire une vidéo assez longue. Car c'est juste une présentation, donc voilà. Donc oui, ils sont vraiment bien. Donc celui-là c'est le mélange entre fil lui et le pf. Voilà. Vous voyez pas là-dedans. Non, il n'y a pas dedans. Pas grave. Donc au son. Il y en a pas mal. Donc il y a le canard. Voilà. On peut pas. Il y a le carton. Le carton. Le coup de boule. Non. En fait, on peut faire des enchaînements. Donc voilà. Les glissades. La grenade qui explose. Donc voilà. Par exemple. Donc une claque. Donc tous les petits trucs comme ça. Qui sont vraiment bien aussi. La police, bon, ça je vais pas vous la montrer. Ensuite, il y a des musiques. Une musique. Oh, j'étais à 4. Ah, ça fait gangster. Ensuite, musique fun. Ouais. Une de mes préférées, c'est un petit biscuit. Donc voilà, elle est juste sublime cette chanson. Je l'adore, je l'adore. Voilà. Ensuite, il y a aussi musique intro. Ça c'est Jonas Freestyle. Ouais. Ah, si tu pouvais faire pas. Donc voilà, il y a des petites musiques aussi comme ça. Donc voilà. Ensuite, on va passer au bruitage. Ouais. Bon, il y en a qu'on a déjà vu. Donc comme bip de censure, battement de cœur. Donc voilà. Il y a bug de DJ1 que j'aime. Ou bien le 2. Donc voilà. Ensuite, bruit d'argent. Monnaie. Bruit d'appareil photo. Donc voilà. Ça va être quand je vais commencer à faire des top 10 ou des top 5. Donc voilà. Ensuite, il y a l'hymne national française. Ah, c'est téléportation. Ah, blague bruitage de blague pourrie, pardon. Non. Voilà. Donc voilà les deux coups dans le tambour et dans le disque. Je sais pas comment ça s'appelle. Et donc là on passe aux vidéos. Donc vous connaissez le signal, donc nos signaux. Ou bien la transition quand ça brouille. Donc voilà. Ensuite, je crois que j'ai tout dit. Oui.
Donc, Panda Games 27... pardon. C'est Swift. Ouais, c'est Swift maintenant. Donc, Swift a aussi le même que moi. Donc, voilà, c'est tout. Mais je sais pas s'il va faire une vidéo dessus. Je sais pas. Donc, c'est tout pour cette vidéo de présentation. Et donc, moi, je vous dis à la prochaine pour de nouvelles vidéos ensemble. Et donc, moi, je vous dis salut!